Wawasifumu lero ndabwera ndi trending news yokhudzana ndi Miss Ghana. Mtsikana amene ankapanga mpikisano wa Miss Ghana ndiye kwapezeka kuti mtsikana ameneyu anapita ku shop ku Accra ku shop ina yotchuka kwambiri imene imagulitsa zinthu zokhudzana ndi atsikana, meshi, mawigi, izi ndi izi. Ndiye mtsikanayo adapita mu shop muja, zotsatira zake mu shop muja anabamo wigi komanso handbag. Akutuluka mwini wake wa shop ija adadziwa zoti mtsikanayo waba, kenako adamuyimisa, adampanga search, adampeza zinthu zija, amafuna zimmenya, koma pali munthu mmodzi amene anamuzindikira kuti mtsikanayo ankapanga nawo mpikisano wa Miss Ghana ndi mtsikana otchuka. Kenako anthu aja adamusiya, adambotenga video amamujambula, Miss Ghana wakuba, Miss Ghana wakuba. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti atsikana ena akimutengere phunziro. Atsikana, ngati muli ooneka bwino mumakhala ndi mwayi opeza banja labwino, mumakhala ndi mwayi opeza mamuna wabwino. Komano atsikana ambiri mumazindikira kuti muli nokha chifukwa chakuti kuoneka bwino kwanu mumafuna kukhale mpamba opezera zinthu zimene mumasowa, opezera zinthu zoti inunso simungazikwanitse. Ndi zotsatira zake mukakumana mamuna mmamuwuza ndofuna ichi, ndofuna ichi, mamuna uja akana kuti apapa nde sindikwanitsa, mkazi yakuyembekezera zambiri kwa ine. Zotsatira zake mamuna uja amakusiyani, ndero amene wakugwisani ntchito ndi mapitanso kwa munthu wina chimozimozi, amakusiyani. Zotsatira zake umazindikira uli wekha. Muziona atsikana ambiri oneka bwino ali wokha, ali single, azimuna amango agona mkwataya, azimuna samakwatira chifukwa chakuti amayembekezera zochuluka kwa azimuna. Kukongola kuja amafuna kukhale business yawo, angati sundipangira chakuti alipo wina wake angati undipangira zimenezo. Ndine mtsikana wokongola, ndingatopeza mamuna wina aliyense amene ndofuna. Ndi zimene zimapangisa kuti azikhala wokha, kuzimva. Zotsatira zake ndi zimenezi, amayamba kuba chifukwa chakuti azimuna ankongwisa ntchito ndi kumutaya. Apanga bwanji, alibe mamuna odalirika, afuna zinthu koma sakwanitsa, amayamba kuba. Palibe amene amayembekezera kuti mtsikana oneka bwino ngati ameneyo angapite mu shopu kukaba meshi, kukaba handbag, tangoganizani. Koma zonsezi zimachitika chifukwa cha khalidwe, banja kapena kuti chibwenzi kuti chilimbe ndi khalidwe. Ngati ulibe khalidwe, kandi oneka bwino, chibwenzicho palibe. Umazindikira uli wekha. Atsikana ambiri oneka bwino ali wokha chifukwa cha khalidwe